Mau fakamālō atu ʻEiki ko e faingamālie mau ke maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke fakamolemole ke tuku muʻa ke hiko ange e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e ʻuli mei heʻemau moʻui, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fai atu pē mei he fale ni. ʻAtā muʻa mo au Maʻafu Palu, fakahoko ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻa e lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu e ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki. ʻA ia ko e hala kuo tofa ia ʻe he ʻOtua ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau aʻusia e ʻaho ni. Tau fononga, vave pē hifo e taʻu ki hono ʻalunga, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua he kei maʻu e monū ʻo e taimi ke tau fanongo ai mo teu ki ʻitāniti. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ʻi heʻetau fanongo ki he folofola, ʻoku ʻikai ko e mahuʻinga pē ke mālieʻia hotau ngaahi ongoʻanga. Ka ke hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ko e meʻa ke ne fakahinohino kitautolu ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke tau teu ki he ʻaho ʻo ʻetau mate. Meʻa mahuʻinga e folofola ʻoku ʻomai kiate kitautolu, fakahinohino kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo ne ikuna ʻa mate, kuo ne ikuna ʻa Hētesi, toetuʻu mei he pekia, ʻoku ʻomi e ʻamanaki kiate kitautolu e toetuʻu ʻo e sino mo e moʻui taʻengata, ko e meʻa ʻi heʻene toetuʻu. Kae kehe, tau fanongo mai foki ki he tohi Ngāue. Pea tau aʻu mai eni ki he kiʻi konga fakaʻosi e tohi Ngāue vahe 19, pea ko e veesi 23 ki he 41. Pea tau sio pē ki he lahi taha e ngaahi meʻa ʻoku tau muimui mai ai heʻetau fononga, mo e ngaahi faingataʻa ʻoku fepaki pea mo e ʻaposetolo ko Paula, koeʻuhi ko siʻene fakaʻamu ke malangaʻi e kosipeli, ke moʻui ai e Senitaile. Meʻapango ko e ʻaho ni, hangē pē ko e meʻa ʻoku tau faʻa lea ki ai heʻetau polokalama ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻaposetolo ia ʻoku fakafepakiʻi lahi ʻe he siasi ʻene ngaahi meʻa, ka ko e ʻaposetolo ko Paula, ʻa ē naʻa ne siʻi mei mole ʻene moʻui. Naʻe aʻu pē ʻo mole ʻene moʻui. Tuʻo fiha ʻene fakamatala e ngaahi mamahi naʻe hoko kiate ia, koeʻuhi ko ʻene fakaʻamu heʻene ngaahi fononga ke malangaʻi e kosipeli ke aʻu mai kiate kitautolu e Senitaile ʻoku ʻikai ko e Siu, pea aʻu mai ki Tonga. Kae kehe, ko e konga ko eni ʻa Ngāue vahe 19 veesi 23 ki he 41, ʻoku tau sio ai ki he ngaahi fakatanga ʻoku hoko ki he moʻui ʻa e ʻaposetolo, koeʻuhi pē ko ʻene fononga mo e kosipeli. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻe fā ʻoku ou toʻo mai mei he kiʻi konga ko eni, ke fakahinohino ʻaki ia pea poupou ʻaki ia kitautolu ʻi he anga siʻetau fononga. Ko e ʻuluaki, ʻoku haʻu mei he vahe 19 pē ʻo Ngāue, pea ko e veesi 21 mo e 22, ʻa ia ʻoku pehē: ʻOku muimui maʻu pē palani ʻa e tangata ki he palani ʻa e kosipeli. Palani ʻa e kosipeli ko e palani ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ko e kosipeli ia ʻoku fakamatala ʻe Paula ʻia Kolose, ʻoku hangē pē ʻoku ʻi ai pē ʻa e, ko e kosipeli ia ko e tokotaha. He ko Sīsū e kosipeli. ʻOku ʻalu pē e kosipeli ʻiate ia, neongo ʻoku ʻalu he kau faifekau. Hangē pē ko e fakamatala ko ē ʻa e himi 391, naʻe tuʻu mai e lotu, pea ʻomi e kau faifekau, pea fanongo e motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia, ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu, ko e meʻa naʻe fakafou mai he kau faifekau, ka ko e kosipeli ʻa e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Kae kehe, ʻoku muimui maʻu pē ʻa e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e tangata ki he fokotuʻutuʻu ʻa e kosipeli, ʻi he fononga ko ē ʻa e kosipeli ki māmani, fononga ke aʻusia ʻa e moʻui ʻa e kakai. Pea te u lau atu e kiʻi konga ko eni mei he veesi 21 ki he 22, Ngāue vahe 19, pea ʻoku pehē: Pea kuo ʻosi e ngaahi meʻa ko ia, pea tuʻutuʻuni ʻe Paula ʻi hono laumālie ke fai ha ʻaʻahi ki Masitōnia mo ʻAkeia, pea ke toki ʻalu ki Selusalema, ʻo ne pehē: Hili ʻeku lava ki he potu ko ia, pea kuo pau ke u mātā ʻa Loma foki. Pea ne fekau atu ki Masitōnia ha toko ua ʻo ʻene kau tokoni, ko Tīmote mo ʻElasito. Ka ne toe taʻofi siʻi hifo ia ki he ngāue ʻi ʻĒsia. Ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku lolotonga ʻi ʻEfesō ʻa Paula, ko e kolo ia ʻi ʻĒsia, ʻa ia ko Toake ia ʻo e ʻaho ni. Fakaʻamu ko e meʻa ʻoku tuʻutuʻuni ʻe Paula ʻi hono laumālie ke ʻaʻahi ki Masitōnia mo ʻAkeia. Ko Masitōnia, ʻa ia kuo pau ke toe fononga ia, ʻalu fakatokelau mei ʻEfesō, fononga ki ʻolunga ki Masitōnia, ko Masitōnia ʻoku tuʻu ai Filipai, Tesalonaika mo Pēlea, ngaahi siasi ko ia. Pea hifo mai leva ai ʻi Kalisi ki ʻAkeia. Ko ʻAkeia, ko e vahefonua ia ʻoku tuʻu ai ʻAtenisi, Kolinitō, pea mo Senikilea, ngaahi siasi ia ʻoku tuʻu ʻi ʻAkeia. Pea ʻa ia naʻe fakakaukau ʻa Paula ko e ʻosi ʻene foʻi fononga ko ia, Pea ne ʻalu leva ki Selusalema. He ʻoku mahino kiate ia ia, kuo kakato ʻene ngāue fakamisinale ʻa ʻene ngaahi feituʻu ko ē naʻe fiemaʻu ke ʻalu ai. ʻA ia ʻoku ne toki fakamatala ʻia Loma vahe 15, ko ʻene palani ke aʻu ki Selusalema, fou ʻi Loma. ʻA ia ko eni ʻoku ne pehē, kuo pau ke u mātā Loma foki. Pea ʻosi ko ia pea ʻalu ai ki Sipeni. Kae kehe, ʻosi ʻene fai ʻene fokotuʻutuʻu ko ia, pea ne fekau atu ia ʻe toko ua hono kau tokoni, Tīmote mo ʻElasito, ke na ʻuluaki muʻa kinaua ki Masitōnia, ka ne toe taʻofi siʻi hifo ia he ngāue ʻi ʻĒsia. ʻA ia, ko ʻene palani ē, fekau atu e ongo tangata ia ko ē ke na ʻalu ʻa Tīmote mo ʻElasito, ko ʻElasito ko e tangata pē mo ia mei Kolinitō, na ʻalu, ka ne toe taʻofi hifo ia he ngāue ʻi ʻĒsia. ʻA ia, ko ʻene palani ē, ka ko e fokotuʻutuʻu e kosipeli, ke taʻofi siʻi. Tā ko ē ko e taʻofi siʻi hifo ia hē, ke nofo ʻo mamata ki he ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai ʻe he ʻOtua he kosipeli ʻi he feituʻu. Manatuʻi naʻa tau sio he uike kuo hili, he foha ko ē toko fitu ko ē ʻo Siva, taulaʻeiki Siva, naʻa nau ō nautolu ʻo kapusi tēvolo he huafa ʻo Sīsū, malangaʻi ʻe Paula. Talamai ʻe he tēvolo, ʻoku ou ʻilo ʻa Paula, ʻoku ou ʻilo ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo moutolu. ʻA ia, pea naʻe hili ko ē meʻa ko ia fanongo ai, ʻa e taaʻi ko ē ʻe he tēvolo e foʻi toko ua ko ia ʻo na lele kae liʻaki hona vala. Pea fanongo ai e fuʻu kau fai mana kotoa pē ʻo ʻĒsia, mo e kau taula uiui tēvolo, mo e kakai naʻa nau ʻi ai ʻenau ngaahi tohi fai mana. Naʻa nau haʻu kotoa he mahino kiate kinautolu ia, tā ko ē ʻoku toe mafai ia, ʻoku māʻolunga, ʻoku lahi ange ia, ʻoku māfimafi ange ia, pea mālohi ange ia ʻi he mafai ʻo e kau tēvolo, naʻa nau, pea nau liliu, nau ō mai ʻo tutu ʻenau ngaahi tohi pea pehē, ko e fuʻu paʻanga ko ē naʻe mei maʻu he ngaahi tohi naʻe tutu, naʻe aʻu pē ʻo nima, konga siliva 50,000 naʻa tau lau ki ai kuo ʻosi. Ka ko eni toe fekau ʻe he ʻOtua ʻa Paula ke nofo hē, ke mamata ki he ngaahi meʻa ʻa e kosipeli. ʻA ia ko e meʻa hono ua ʻoku tau hoko atu ki ai, naʻe nofo hē, palani ʻOtua, ke mamata ki hono tukuakiʻi e kosipeli ʻoku ne tāmateʻi ʻetau maʻuʻanga paʻanga. Ko e taha e meʻa lahi eni. Tau lau ki ai ki he veesi 23 eni ki he 27 ʻo Ngāue vahe 19, ʻa ia ʻoku pehē: Pea lolotonga ia naʻe hoko ha maveuveu lahi koeʻuhi ko e lotu. He naʻe ʻi ai ha motuʻa naʻe hingoa ko Temetelio, ko e tufunga tuki siliva, ʻa ia naʻa ne ngaohi e fanga kiʻi fale siliva, ko e fakatātā ʻo e temipale ʻo Taiana. Pea ko e meʻa lahi ʻa e koloa naʻe maʻu ʻe he kau tufunga ʻiate ia. Pea ne fakataha kinautolu, pea mo e kakai naʻe ngāue ki he ngaahi alā meʻa pehē. Pea ne pehē, Kau matāpule, ʻoku mou lauʻilo ko e faiva ni ʻoku tau tuʻumālie ai. Pea ʻoku mou sio mo fanongo ko e siana ko Paula, kuo ne fakalotoʻi mo taki kehe ha fuʻu kakai, ʻo ʻikai ʻi ʻEfesō pē, ka meimei ko hono kotoa ʻo ʻĒsia, heʻene pehē, ʻoku ʻikai ko e ngaahi ʻotua ē, ʻa ia kuo ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata. Pea ko hono kovi, ʻoku longolongo taʻetokaʻi ai ʻetau lakanga ni. Pea ʻikai ko ia pē, ka ʻoku hangē ka faifai, pea lau e temipale ʻo e fuʻu ʻotua fefine ko Taiana, ko e meʻa vaʻinga. Pea ke hifo mei hono tuʻunga langilangi, ʻa ʻene ʻAfio ʻa ia ʻoku lotu ki ai ʻa ʻĒsia kātoa, ʻio mo māmani. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko ʻene hoko ha fuʻu maveuveu koeʻuhi ko e lotu, ʻi he toe kiʻi nofo siʻi atu ko eni ʻa Paula ʻi ʻEfesō, ka ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke ne mamata mo fanongo ki he meʻa ʻoku tala ʻe he kakai, ko e ʻuhinga ʻenau ʻita, koeʻuhi ʻoku hanga ʻe he kosipeli ia ʻo liliu e moʻui ʻa e kakai naʻe faʻa makatuʻunga ʻenau lotu ʻi he tamapua ko eni, ʻa ia ko e fuʻu ʻaitoli ia ʻo e kolo. Ko e tui ko e kolo kotoa pē, ʻa e ngaahi kolo lalahi ko ē hono fuʻu ʻaitoli. Tui ko tautolu ʻi Nukuʻalofa, tau sio pē ngaahi ʻaitoli. Tau lele atu ʻi loto Nukuʻalofa, sio ki he ngaahi fale fakafiefia, ko e ʻaitoli ia e fiefia. Tau sio ki he ngaahi fale puleʻanga, ko e ngaahi ʻaitoli ia e lakanga mo e paʻanga. Tau sio ki he ngaahi pangikē, ʻa ia, ko e ngaahi ʻaitoli ia e ngaahi feituʻu. Ka ko e talanoa ko eni, haʻu e tangata ko eni ko Temetelio, ʻo ne tala ki he kau, ne fakatahaʻi mai ki he kakai, ʻa ia ko e tau pehē ko e kau ngāue fakapuleʻanga ia kolo. He naʻe ʻikai ke taha ʻenau ngāue fakapuleʻanga, ʻa ko ia ko ʻenau ngāue fakapuleʻanga pē eni, ko e ngaahi fanga kiʻi ʻotua siliva, ko e kakai kotoa pē ʻoku nau ō mai ko e fuʻu temipale ko eni ʻo e ʻotua ko ē ko Taiana. Ko e taha ia e ngaahi meʻa fakaofo ʻe fitu ko ē ʻo e māmani ʻo e kuonga muʻa. Pea naʻe haʻu pē kakai ko ē ʻoku nau ō mai ʻo sio, ʻo nau ō mai ʻo lotu hū he temipale ko ia, ne pau ke nau fakatau e fanga kiʻi tamapua, Ko e fanga kiʻi ʻīmisi ia e fuʻu ʻotua ko eni ʻoku pehē naʻe tō mei langi. Kae kehe, maʻu paʻanga ai ʻa e kau tangata ko ē naʻa nau fai. Haʻu ʻa Paula ʻo malangaʻi ʻo ne talaange, ʻoku ʻikai ko e ʻotua ena ia ʻoku ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata. Pea tui ki ai e kakai ia. ʻIkai ke tangata ia kamata ke fakatau pea mate ai ʻa e tuʻumālieʻanga e kau tangata ngāue fakapuleʻanga ko eni. Pea ko hono ʻuhinga ʻenau nau maʻu fakalotoʻi e kakai. ʻE mate, ʻikai ngata pē ʻe mate honau tuʻumālieʻanga, kae tokua ʻe mate ʻa e lotu fakafonua ko ē, fakapuleʻanga ko ē ʻa e fuʻu kakai ko eni. Tau ʻamanaki pē kāinga ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai ki he fai ʻo e lotu ʻi he ngaahi potu fakapuleʻanga, ʻoku ʻikai ko ha fakaai pē. ʻOku ou fiefia pē au hono fai e lotu ai. Koeʻuhi ke fakamanatu pē, kei muʻomuʻa e ʻOtua heʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku tuʻu e ʻOtua he sila ʻo hotau fonua, ko e ʻOtua mo Tonga. Ka ʻoku ou fakaʻamu ʻoku ʻikai ko hono fakaai pē. Ko e taimi ʻe taha ʻoku ou faʻa fakatokangaʻi, faʻa haʻu pē ke haʻu ka fofonga muli e kakai ko eni mei Siaina, faʻa fakataha ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke toe fai ha lotu ia. Tokua ko e kau tonu ke tau lotu, he ka tau ō ki he ngaahi fonua Mosilemi. Taʻofi e meʻa kotoa kae fai lotu e kau Mosilemi ko honau ʻotua ʻaitoli. Ko e ʻotua ʻaitoli ʻoku nau lotu ki ai ko e ʻotua mate, ko e ʻotua e Tohi Tapu. Ko e ʻOtua ko e Tohi Tapu, ko e ʻOtua moʻui pē. Kae kehe, taimi lahi ʻoku tau tukuakiʻi maʻu pē kosipeli, ʻoku ne hanga ʻo tāmateʻi ʻetau maʻuʻanga paʻanga. Pea ko e fakakaukau ʻoku tau fai ʻaki kitautolu ʻoku pehē ni. Tokua ko e ʻOtua, ko e tokoni pē ia kia tautolu ke maʻu ʻaki e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Ko hono siʻi pē namba tuku pē ʻOtua ia, pe ko e hā e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Pe ʻoku tau fiemaʻu e ngāue, pea tau kole ki he ʻOtua ʻaukai mo e lotu maʻu e ngāue, pea ngalo e ʻOtua ia. Pe ʻoku tau fiemaʻu ha paʻanga ke totongi ha tau moʻui, pea tau ʻaukai lotu ʻo kole tau. Ko ʻene maʻu pē meʻa ko ē, ʻa ia ʻoku mahino kiate kitautolu, tau kei meʻangāueʻaki pē ʻOtua. Tau fiemaʻu ʻe tautolu e koloa mo e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai tau fiemaʻu ʻe tautolu e ʻOtua ko ē ʻoku haʻana e meʻa. ʻOku mou talanoa ko ē ʻo e tangata naʻa ne tō ʻene ngoue vaine, taimi fai ʻe Sīsū. ʻOsi pea fekau mai ʻene kau sevāniti ke ō mai ʻo ʻave fua. Hanga he kau tangata ē ʻa ia ko ē naʻe ngāue unga ki heʻene ngoue ʻo tāmateʻi e kau sevāniti ʻa e ʻEiki. Pea haʻu ke haʻu e foha pea tau tāmateʻi e foha, tau maʻu ʻetautolu e ngoue. ʻA ia ʻoku nau fiemaʻu ʻe nautolu e ngoue, fiemaʻu ʻe nautolu e tāpuaki ko ē ʻo e ngoue ʻa e Tamai. ʻIkai ke nau fiemaʻu ʻe nautolu e ʻAlo, ʻikai ke nau fiemaʻu ʻe nautolu ke lea mai e ʻEiki ʻo liliu ʻetau moʻui. Ko e konga lahi ʻo ʻetau lotu pē ʻoku ou fakaʻamu ke u poleʻi moutolu. Naʻa ʻoku hangē ʻetau lotu ko e fakakaukau ko eni. He ʻoku ʻikai ko eni ʻoku nau pehē nautolu ko ʻenau lotu ko e meʻa fakatuʻumālie pē, ka ko eni ʻe mate ia, he ʻoku haʻu e kosipeli ia tokua ʻo toʻo hotau tuʻumālieʻanga. Ko e meʻa tatau, ʻoku lea ki ai ʻa Sīsū ko ē ʻi he talanoa ko ē tangata tūtuuʻi. Mālie, tangata tūtuuʻi, ʻe kāsia ko ē he vao talatala. Ko e kāsia he vao talatala, ʻoku ʻi ai e fakahekeheke ʻa e koloa. Sio? Ko haʻu e folofola ia ke tāmateʻi ʻa e fakahekehekeʻi tautolu he koloa. Ka ʻoku ʻikai ke lava ia. Hanga pē fakahekeheke ʻa e koloa tāmateʻi folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko hono moʻoni ia ʻoku tau meʻangāue, ʻoku ou fakaʻamu ke poleʻi kitautolu. Naʻa tau meʻangāue kitautolu he ʻOtua, ko e meʻa fakatuʻumālie pē. Haʻu pē kau faifekau ia, ko ʻenau ngaahi lakanga, taʻutaʻutu ai ʻo kaikai ngaahi fuʻu kato, mo e green basket, mo e sila. ʻIkai ke nau toe lava nautolu ʻo lea ki he ngaahi meʻa ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu ke taʻofi. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa lea ki ai ʻetau polokalama ē, ka Sōtoma ē, malanga e kakai fefine, ʻikai ke nau lava lea ki ai tokua naʻa fai kae toʻo ʻa e fuʻu tuʻumālie, honau tuʻumālie, sio. ʻA ia, ʻoku nau ilifia ke lea he kosipeli, he ʻe toʻo ai honau tuʻumālie. ʻA ia ʻoku mahino, ʻoku nau lotu ki he fuʻu ʻaitoli fakafonua ko eni, hangē ko Taiana, ʻoku lotu ki ai e kau ʻEfesō. Koeʻuhi, haʻu e kosipeli ia ʻo hoko ko e meʻa, nau fakakaukau nautolu ko e meʻa ia ʻe mole ai honau tuʻumālieʻanga. Sio ko e meʻa fakakaukau ʻa Temetelio. Mole hotau tuʻumālie ʻo tautolu. He ʻoku tui e kakai ia ki he kosipeli. ʻIkai ngata ai ka mou sio ki he tukuakiʻi koviʻi ko ē ʻo Paula. Ko e tala ʻoku pehē, kuo ne fakalotoʻi mo taki kehe ha fuʻu kakai. Vau pē ke hanu ke fai pē meʻa ko ia. Talaʻi pē ko e fakalotoʻi mo taki kehe ha fuʻu kakai, ʻa e lea ʻa e ʻaposetolo ki he kovi fakasōtoma. Pea naʻa mo e lea ʻa e ʻaposetolo ke pau ke liliu ʻetau moʻui. ke tuku e talanoa kovi mo e hua kovi, ʻa ʻEfesō vahe 4. Koeʻuhi he ʻoku taʻengali ia mo e kakai ʻoku nau tuʻu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo toʻo hotau tangata ʻi tuʻa, kae ʻai hotau tangata foʻou. Kei fai, ko tautolu Tonga, tau fakakata ʻaki e hua kovi mo e hua fakalielia mo e ngaahi meʻa ko ia. Sio, ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu tala e taki keheʻi. ʻIkai ngata ai ka ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe hā ko e kava mālohi. Sio, ʻe afe pē kakai e kava mālohi, talamai ʻe Paula, ʻoua te mou konā e kava mālohi ʻoku ʻi ai e fakalusa ai. Ō, ʻetau kau faifekau Tonga, tautolu he ngaahi siasi pālangi, kavakava mālohi pē nautolu, talangofua pē tokua he ngaahi siasi pālangi. Sio, ʻoku ʻi ai e fakalusa ai. Tala ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ʻikai te u ʻatā kakai fefine ke malanga, fai akonaki. Koeʻuhi naʻe fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama, kai, haʻu e kau faifekau ʻo mimio ia, talamai ʻikai, ko ia ia, ʻi ai pē kau palōfita fefine ia mo e hā fua. Tau tala pē fakamahino e meʻa ko eni, ʻio. Kau palōfita fefine, nau lea pē he siasi, ka ʻoku ʻikai ke nau kau he fai akonaki. Ko ʻenau lea e talaloto ko ē pō lotu, talaloto e pō, e efiafi Sāpate ʻuluaki, faʻa fai ko ia, kuo mole foki e mahuʻinga e foʻi meʻa ko eni, he ʻoku ʻikai ke kei mahino kau faifekau ia ʻa e ʻuhinga naʻe fai ai e meʻa ko ē, naʻe ʻuhinga ia, faingamālie ʻo haʻa fafine, ke nau talaloto, ke nau lea fakapalōfisai, ke langa hake e siasi. Pea ko e lea, ʻoku lea tahataha. ʻOku ʻikai ko e hangē ha kapa kuka, takitaha tuʻu hake ʻo fai ʻene meʻa. Kae kehe, sio, kei fai pē hono tala koviʻi ʻa e ʻaposetolo ʻoku ne taki keheʻi e kakai. Koeʻuhi he mahino ia, kuo tau afe kitautolu ke tau kei lotu kitautolu ki he ʻOtua e Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau tala koviʻi ai ʻa e siʻi ngāue ʻa e ʻaposetolo. Tala ko eni kosipeli, ʻoku ne taʻofi kitautolu mei he tuʻumālie, sio. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau toe lea ki he fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke toe lea ki he malanga kakai fefine, ko e konā, mo e ngaahi meʻa pehē. Koeʻuhi tokua naʻa fehiʻanekina kitautolu ʻe he siasi pea toʻo ʻetau ngaahi lakanga. Mole e fanga kiʻi kapanga ako ko ē ʻoku tau tangutu ai. Mole hotau tuʻumālie. Koeʻuhi ʻoku mahino ʻaupito ai, ʻoku ʻikai ke tau lotu tautolu ki he ʻOtua tatau. Tau lotu, ko e lotu ʻaitoli ia. ʻA ia ʻoku nau pehē ʻoku hoko e kosipeli, hangē ko e lotu ko ē naʻe fai ʻi ʻEfesō, ko e lotu ia kia Taiana. Kei fai pē ʻaho ni. ʻA ia ʻoku nau pehē, ka tau ka lea tautolu he folofola, ʻe toʻo, ʻe mole tokua ʻetau tuʻumālie. Pea ko e meʻa fanga kiʻi siasi ko eni, fanga kiʻi kau lotu ko eni, nau lele ʻaukai hā, lau māhina e ʻaukai mo e hā fua. ʻAtu ia ko ē ke ʻai ʻufiʻufi e ʻulu kae lava ai. ʻA ia ko e ʻuhinga, loto ia ke maʻu e ngaahi lelei ʻo e ʻOtua, ʻaukai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ʻaukai, maʻu ka hono palopalema. ʻAukai ia ke tokua ke maʻu e ʻū meʻa ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke fie fakaongo ia ke mou pehē, ʻe anga fēfē? ʻE anga fēfē hoko mai e ʻOtua, mou pehē, mou fakalaulaumālie he ʻaukai, māhina tolu, māhina fiha, Taniela mo e hā fua. Ka ʻoku ʻikai ke mou fie tukulolo ki he folofola hotau ʻOtua. ʻIkai ke mou tali ko hotau ʻOtua te ne fakamaauʻi kitautolu, fakatatau ki heʻetau ngaahi meʻa ko eni, ke tau talangataʻa ki heʻene folofola. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ke pukepuke. He ko e lotu ia ko eni ʻoku fai ʻi ʻEfesō, lotu kia Taiana, ko ia ʻoku fai he siasi he ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ʻoku fehiʻanekina e lau ʻa Paula, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fie lea ai e kakai ki he kosipeli koeʻuhi he mole ai honau ngaahi tuʻumālie. Pea ko e pē mo e kosipeli ko e fakatuʻumālie, ko eni ʻoku ou lea maʻu pē ki ai. Kiʻi siasi ko eni mei ʻAfilika, tangata ko eni ko hai, ko e kiʻi tohi ko ē Tōʻoa e Meʻa Moʻui. ʻOku ou kole atu kia moutolu mou liʻaki, mou lī e kiʻi tohi ke veve, koeʻuhi he ʻoku hē ai homou laumālie. Ko e ngaahi tāpuaki ko ē ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu, ko e ngaahi tāpuaki e moʻui taʻengata. Te ke puke koe heni ʻo mate. Te u puke maua ʻo mate. Tuʻunga ʻetau moʻui heni, tau mate ko e kau angahala kitautolu, ko e nunuʻa e angahala, ko e mate, tau mate kotoa pē tautolu he nunuʻa, ko e ʻikai te ke lava koe he ʻai e loi fakatuʻumālie ko ena mo e meʻa ko ena ʻoku tala mai. Tau mate tautolu heni. Kau sio, ko e kosipeli ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke tau tuʻumālie ai. Ko e kosipeli ko e meʻa ia te ne ʻomi mamahi. Pea ko hotau ngaahi mamahi, ne fakapapauʻi kiate kitautolu ʻetau kau mo e ʻEiki. Ko hono tolu, mahuʻinga pē kiate kitautolu, hanga he ʻOtua ʻo tuku e ʻaposetolo ke tau mamata, ʻo ko māmani, taʻe fie fanongo e kakai ia ke fakamatala e lotu. Tatau pē ia. Ko e kakai, kapau ʻe nau fie fanongo nautolu ke fakamatala ʻo e lotu. Fanongo kau lau atu e meʻa ko eni. ʻA ia ko Ngāue vahe 19 eni pea ko e veesi 28 ki he 34. Pea ʻi heʻenau fanongo ki ai naʻa nau mātuʻaki lili ʻo nau kalanga ʻo pehē, Langilangiā ka ko Taiana ko e ʻotua ʻo tautolu ʻEfesō. Pea naʻe maveuveu fuʻu ʻa e kolo. Naʻa nau ʻoho taha foki ki he fale faiva, kuo nau puke ʻa Keio mo ʻAlisitako ko e ongo meʻa Masitōnia, ʻa ia naʻe kaungā fononga mo Paula. Ka ʻi he tokanga ʻa Paula ke hū ki he fakataha, naʻe taʻofi ia ʻe he kau ako. Pea ko e niʻihi foki ʻo e houʻeiki ʻĒsia, ʻa ia naʻa nau ʻofa kiate ia, naʻa nau fekau ange ʻo kole ke ʻoua te ne hū ki he fale faiva, ʻo liʻaki ʻene moʻui. Pea kalanga ʻaki ʻe he niʻihi ʻa ē, pea ko e niʻihi ko ē, pea naʻe hangē ha pēpēlie fakataha. Pea ko honau tokolahi, naʻe ʻikai te nau ʻilo pe ko e hā e meʻa kuo nau fakataha ai. Pea ko e niʻihi ʻo e kakai naʻa nau fusi hake ʻa ʻAlekisānita, ʻa ia naʻe teke hake ia foki ʻe he kakai Siu. Pea taʻalo atu ʻa ʻAlekisānita ko ʻene fie fai ha fakamatala ki he fakataha. Ka ʻi heʻenau vakai ko e Siu ia, naʻe hangē ha leʻo pē taha ʻenau kalanga kotoa pē, ʻo ʻosi nai ha houa ʻe ua, Langilangiā ka ko Taiana ko e ʻotua ʻo tautolu ʻEfesō. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko. Nau ō ki he fale faiva, nau puke ʻa Keio mo ʻAlisitako, he ongo kaungā fononga ia ʻo Paula. Fie hū ki ai ʻa Paula ka ʻoku mahino naʻe ʻi ai e houʻeiki lalahi ia ʻo ʻĒsia, ʻo ʻEfesō, naʻa nau ʻofa kia Paula. Mahalo ne nau tokaʻi ko e manatuʻi naʻe nofo ʻa Paula ʻosi eni e taʻu ʻe tolu e nofo ʻa Paula ʻi ʻEfesō. Fanongo ʻa ʻĒsia kotoa ʻi he malanga ʻa Paula kosipeli. Nau tokaʻi, nau toki, nau ʻilo e tangata, pea nau ʻofa ki ai, pea nau fekau ange ʻo kole ke ʻoua te ne hū, liʻaki ʻene moʻui. Pea naʻe tuku. Ka naʻa nau kalanga longoaʻa, sio. ʻA ia ko ʻenau kalanga, ke ʻoua naʻa ke taʻofi ha toe faingamālie ʻo ha taha ke lea ʻaki ha meʻa fekauʻaki mo e lotu, ko e Siu ē ko ʻAlekisānita, naʻe tuʻu hake mo ia ke kalanga nautolu longoaʻa, ʻa ia ko māmani ʻoku pehē ʻenau meʻa ʻoku fai he ʻaho ni. Ko e fuʻu longoaʻa lahi ʻoku nau fai ke taʻofi honau telinga mei he fanongo ki he meʻa ʻa e lotu, ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Mou sio ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi māmani, e tali fakasōtoma. Mou sio ki he ngaahi meʻa ko eni ki he liliu tangata e fefine, liliu fefine kakai tangata. ʻOku fuʻu fakaloloma ʻaupito, ʻaupito, nau fakaaoao holo he ngaahi meʻa ko eni ʻa e kakai fefine. Mou sio ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko holo ʻi māmani he ʻaho ni. ʻOku tau ʻilo ko e fuʻu longoaʻa ʻoku fai. Pea mou ʻilo pē, pehē mo e kakai lotu ia. ʻOku hoko pē ʻaukai ia mo e ngaahi meʻa ko ē ko e longoaʻa ia ke taʻofi ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua heʻene fakaongo mai ʻene folofola ke tau tukulolo ki ai. Ko hono ʻuhinga ia ko e fuʻu kakai lotu ko e kakai faingataʻa taha ke fakahaofi mei heli. He ko e fuʻu kakai lotu pē eni, talamai ʻe Sīsū, ʻa ko ē te mou ō mai pē naʻa mau, ʻEiki, ʻEiki, naʻa mau lea fakapalōfita, mau langa palōfisai, naʻa mau kai mo koe, naʻa mau, hā fua e ngaahi meʻa naʻe fai mo e ʻEiki. Ko e kakai lotu ia. Pea folofola e ʻEiki kiate kinautolu, ʻalu mei heni kau maumau lao. Sio? Ko e hā e longoaʻa ʻoku ne taʻofi koe? He ʻikai te ke fanongo ai. ʻIkai ke, tau ʻilo pē hotau fānau, nau fanongo nautolu ki he ngaahi miusiki e ʻaho ni mo e ngaahi meʻa pē, tau fakaʻamu ke taʻofi kinautolu mei ai. Kae lava ke nau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻatā he taimi ni he ngaahi telefoni ke te hanga download ʻa e Tohi Tapu. Ke te fanongo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ka ʻoku toe kovi ange ʻa e kakai kuo ō ki he lotu. ʻA ia ko e ngaahi longoaʻa ʻoku nau ʻai pē nautolu kia nautolu. Tokua ʻoku fakamoʻui pē nautolu ʻenau ngāue, tokua ʻoku fakamoʻui nautolu ʻenau lakanga, tokua ko e faifekau ia, he ʻikai ke uesia ia ʻe ha faʻahinga meʻa, tokua. ʻA ia ʻoku ʻosi ʻi ai e ngaahi fuʻu longoaʻa ia ʻoku ʻohake ke ne taʻofi kitautolu mei heʻetau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ou pehē au ia ko hono ʻohifo ko ē ki he lēvolo ʻo e siasi, tau pehē, ko e tukufakaholo ʻa e siasi, ko e fuʻu longoaʻa ia ʻoku ne taʻofi e kakai fefine mei he ʻai ʻo e ʻufiʻufi honau ʻulu, pe ko e, ʻoua te nau malanga he siasi, sio, ko e fuʻu longoaʻa ia, e fuʻu meʻa ko ia, e fuʻu tukufakaholo ko ē ʻa e siasi. Pe ko e fuʻu mafai e kau faifekau, ko e fuʻu longoaʻa ia. Fuʻu mafai e kau taki ko ē siasi, ko e fuʻu longoaʻa ia ta. Ko e fuʻu mafai ko ē ʻo ōmi ki muli ko ē ʻo faiʻanga paʻanga ai he meʻa fakasiasi, ko e fuʻu longoaʻa ia ta, ʻoku ne taʻofi kitautolu ke tau lea ki he ngaahi meʻa ʻoku kovi ʻoku fai he loto siasi. Sio. Hangē ha pēpeli e fakataha. Koeʻuhi, he ʻoku ʻikai ke kei fakaongo ʻa e leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻOtua mei he folofola ʻi hotau lotolotonga, ke tau fanongo ki ai. Ko e ʻOtua ʻoku ne fai hotau tauhi. Ko e ʻOtua ʻoku ne fakamoʻui kitautolu. Ko e ʻOtua mo ʻene folofola. ʻA e folofola kotoa. ʻOku ou faleʻi maʻu pē moutolu. Fanga kiʻi tohi ko ena ʻa e siasi, naʻa mo e hali ke veve. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ou fakapapālangi pē ki he kakai ʻoku mole honau taimi ʻo nofo. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai e kiʻi meʻa, ka meʻa ʻoku ʻikai ke mou fie lau ai e Tohi Tapu. ʻI ke veve fanga kiʻi meʻa ko e kiʻi veesi ua, veesi ua, mou sio ʻoku mou fakapikopiko e lau e Tohi Tapu, kae ʻai ke mou fakafalala he lau ʻa e tangata. Ko e ʻuhinga ʻoku mou saiʻia ai ki he meʻa ʻoku mou ʻai e lau ʻa e tangata. Kae ʻai ke mou kole ki he ʻOtua, ʻEiki, te u lau e vahe 4, vahe 5 ko eni, ke u fanongo ki ho leʻo, ke u ʻilo koe, ke ta maheni hangē ko Tīmote. Talu ʻene kei siʻi mo ʻene maheni mo e Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku ne fakapoto ia ke maʻu e fakamoʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e hā e ngaahi longoaʻa, pe ko e Facebook, pe ko e hā ʻoku ne taʻofi koe mei ho taimi ke ke fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe hoko ʻi ʻEfesō. Nau kaikaila, kalakalanga he houa ʻe ua, ke ʻoua naʻa toe fanongo ha taha ʻi ha lea ʻaki ʻo ha meʻa ʻo kau ki he lotu. Pea ʻoku pehē pē ʻaho ni, pehē pē ʻetau moʻui fakafoʻituitui, tau ʻā pē pongipongi kamata e longoaʻa ia. Facebook mo e hā fua ʻoku ne taʻofi kitautolu, tau fanongo ki he leʻo hotau ʻOtua. Pea mo ʻetau ngaahi aʻusia fakalotu, ʻaukai mo e hā fua ʻoku ne taʻofi kitautolu, ke tau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Fakaʻosi leva, te tau pehē, ʻa ia ko e ngāue ʻa e 19 pehē ni. Tau mamata ai foki, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke tau mamata ki he fai fakahaofi ʻa e ʻOtua. Fakafou mai ia he ngaahi potu taʻeʻamanekina ki he kakai ʻoku nau tuʻu he kosipeli. ʻAlo ko lau atu e veesi 35 ki he 41 ʻo Ngāue ʻa e 19. Pea kuo lolomi ʻa e kakai ʻe he sekelitali ʻo e kolo, naʻa ne pehē, ʻA, matāpule ʻEfesō, seuke, ko hai ha taha ʻi māmani ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻoku ʻi he kolo ʻo tautolu ʻEfesō ʻa e tauhi ʻo e temipale ʻo ʻene ʻAfio ko Taiana, mo e tamapua ne tō hifo meia Siupita? Ko e meʻa ko ia heʻikai ala fakaʻikaiʻi, ko ia naʻe mei taau ke mou fakamaʻumaʻu muʻa ʻo ʻoua ʻe ʻohonoa ke fai ha meʻa. He vakai, kuo mou taki mai ʻa e ongo matāpule ni, ʻa ia ʻoku ʻikai te na maumau ʻa e tapu ʻo e temipale, pe tāla lakulaku ki hotau ʻotua. Pea ko e meʻa kia Temetelio mo e kau tufunga ʻoku kau mo ia, kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku nau kovi ʻia ai ki ha taha, ko e ngaahi ʻaho eni ʻo e fai fakamaau. Pea ʻoku ʻi ai ha houʻeiki kōvana, tuku ke nau fakatouhopo. Pea ka ko hoʻomou tangi ki ha meʻa ange, ʻe fakatonutonu ia ʻe he fakataha kuo tuʻutuʻuni ʻi he lao. Kaeʻumaʻā, ʻoku hangē ka ʻekea kitautolu koeʻuhi ko e angatuʻu kuo fai he ʻaho ni. He talaʻehai ʻoku ʻi ai haʻatau fakamatala ke ʻatu ke ʻuhinga ai ʻa e fakataha kehe ni. Pea hili ʻene lea pehē, naʻa ne tukuange e fakataha. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. ʻE taʻe pē ʻOtua ko e, mou sio ki he meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga fakamāʻopoʻopo ʻaki, fakamelino ʻaki e kakai, ko e lao. Ne ʻomai e lao e fakamaauʻanga ke fakamelino ʻaki ʻa e kakai. Kapau ʻoku ʻikai ke nau fie fanongo ki he lao ʻa e ʻOtua, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e lao e fonua. Kae kehe, meʻapango ʻe au ʻoku fakaʻatā ʻene ʻAfio e fakamaau lahi ko eni ko e tangata maumau lao ia koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e lao hotau fonua ʻoku tapu fakasōtoma, ko e tangata ko eni ko e tangata fakasōtoma ʻoku ʻomai. Pea ko hono pango ia. Ko e feituʻu ia ʻoku tonu ke fai ai e fakatonutonu fakalao. Ko e feituʻu ia te ne fai hono pukepuke melino mo e tauʻatāina e kakai ʻo e fonua ke fai ʻenau meʻa. ʻA ia ko e fakatātā eni ʻoku ʻomai ko ē. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e sekelitali e kolo. Haʻu e sekelitali e kolo, ʻa ia ʻoku tau pehē, ko e hangē e sekelitali e kolo ko e kōvana ia, pe ko e hā e tokotaha ena. ʻA ia ʻoku ne haʻu ʻo ne fakamatala ʻo pehē, tau sio pē tautolu ko e kolo ni ko e kolo ia ʻo Taiana. Ko e kau tangata ko eni te ke nau maumauʻi ʻenautolu ha meʻa temipale ʻo Taiana, pe te nau tala, nau lea kovi kia tautolu. Pea ʻoku ʻi ai ʻetau fakamaauʻanga. Ka ʻoku nau fai ha kovi, ʻave ʻo fakaʻilo ki he fakamaauʻanga. ʻA ia hanga he fakakaukau ko eni ʻo ʻomai e fakamaauʻanga. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu e fakamaauʻanga. Ko e feituʻu ia ke fai ai e fefakatonutonuʻaki. Ko e feituʻu ia ke fai ai hono pukepuke tauʻatāina mo e melino ʻa e kakai kotoa pē. Ka mou sio ki ai. Hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻomai fakahū mai e foʻi meʻa ko ia hē, ke fakahaofi ʻaki ʻa Paula mo siʻono kakai mei he fuʻu ivi ko eni ʻo e kakai naʻa nau ʻita ʻaupito ʻaupito lolotonga e meʻa. ʻA ia ko e pē ʻa e mafai ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Lau ki heʻene ngāueʻaki, haʻu ki he ngaahi meʻa ko eni. Sekelitali e kolo ko e kau Kalisitiane ia, haʻu ia ʻo lea, ne hanga fakamāʻopoʻopo, fakamelino, pea nau mātuku. Ka ko e founga, ko e ʻomai ʻe he ʻOtua e lao, e fakamaauʻanga. Tau fakaʻamu ki he ʻOtua, ʻi ai pē ha ʻaho ʻe hanga ʻe heʻene ʻAfio ʻo toʻo e fakamaau ko eni, fakasōtoma. Kae ʻai ke ʻoua te tau poupou ki he fakasōtoma ʻi māmani. Koeʻuhi he ko e fonua ʻatautolu lau ko e fonua lotu. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e ngaahi meʻa ko ē. Kae kehe, haʻu ʻa e ʻOtua ia ʻo fakahaofi ʻa Paula, pea mo siʻono kaungā-ngāue, ʻaki e founga pē ko ē ʻa māmani. Sio, fakafou mai e ngaahi poto ʻa ʻAmeleki. ʻA ia, ʻi ai ʻetau ilifia kitautolu ki he meʻa ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ia he meʻa kotoa pē ke haofaki kitautolu. He ʻikai ke tāmateʻi kitautolu ʻetau malanga ki he kosipeli kae ʻoua ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke fakaʻatā e meʻa ko ia kuo feʻunga, ka tau hiki ia ki hono mālōlōʻanga. Tauange ke tokoni mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Poupou kitautolu he meʻa kotoa pē. Ne fakahinohino kitautolu, mo ne fakalototoʻaʻi kitautolu ke tau puke maʻu ki he kosipeli ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene pekia naʻe tuki faʻo ai e fuʻu tohi moʻua ʻetau ngaahi angahala ki he kolosi. Pea toʻo ai, ʻikai ke toe lava Sētane ke ne hanga ʻo tukuakiʻikoviʻi kitautolu ki ha meʻa ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua. Kuo ʻatā hēvani ke tau hū ki ai kitautolu, fakamolemole. Pea ʻoku ne ngaohi kitautolu ʻi he ʻaho kotoa pē ke tau hoko kau angatonu ʻi hono taʻataʻa. ʻEiki, tokoni mai. Mau talanoa heni ki he hanga ʻe he ʻAfiona ʻo ʻai ke mau mamata fakataha mo e ʻaposetolo ko Paula, ʻi he ngāue ʻa e kosipeli ʻoku fai. Tala ko e meʻa ia ʻoku ne taʻofi ʻemau fakatuʻumālie. ʻIkai ke ngata ai, tala ai ʻoku mahino ʻaupito pē ko māmani ʻoku nau longoaʻa ke ʻoua te nau fanongo ki he kosipeli. Ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi founga ʻa e ʻAfiona, ko e mae lao e fonua mo e fakamaauʻanga, lava ke fai ai hono fakahaofi siʻi kau Kalisitiane. Koeʻuhi ke mau tuʻu, ʻi ai mau totonu ke malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, tāpuekina muʻa ʻEna ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, pea mo Kuini Nanasipauʻu mo e Fale Tupou, ʻa e loto ʻapasia ke fai ʻaki ʻenau tataki e fonua. ʻA e Palēmia e fonua, ʻUluakame Liʻaki mo ʻene Kapineti, mau kole kiate koe ʻOtua Māfimafi. Tokoni, fakapoto, tamaioʻeiki, fakahinohino kinautolu, te nau falala, nau ʻi mo nau poto. Falala kiate koe. Tamai kimautolu e kainanga e fonua. Mau lotu ʻOtua kole kiate koe. Ngaohi ange muʻa ʻemau moʻui ke mau falala kiate koe, falala ki he kosipeli, fiefia he maʻu e kosipeli, ko e ongoongo homau fakamoʻui. Pea mau fononga ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni, fakaʻatā polokalama ni. Pea fakamanatu pē ʻetau lotu fakafāmili kāinga, pongipongi mo e efiafi, pe ko e pongipongi, pe ko e efiafi. Mou lau e Tohi Tapu mo e kiʻi fānau, pea mou fai hoʻomou lotu, mou lotu kotoa. Lau vahe 4 e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi. Kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakahinohino ʻaki ʻetau moʻui, koeʻuhi ke ʻosi e taʻu ni, ʻo te lau e vahe, taʻu kahaʻu, lau ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē, ke ke maheni mo hotau ʻOtua, ʻa ē ko hono ʻAlo ʻoku tau moʻui ai. ʻI ai e ngaahi angahala ʻi he moʻui, vete leva ia ki he ʻOtua lolotonga kei faingamālie. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.